Subscribe to our channel Chakma So Much and press the bell icon for more videos. So let's start the video. Chakma Somaj. First-e olode logo banade tor ham olode iyeni, indi je option agon toledi degor. Ei ugure sibibi, ei ugure sibi subar, ibot sibibi. Tar pore iyot je radius degor, siyottun sibe tui full guribi. Full guranor pore toledi, ibe toledi option degor, sibe 100 age, sibe 0% guribi. Zero guri gurai toledi iyot je stroke white degor, sibe tumi ene guri guriba. Siyen goranar pore oye, ei je iyot ekkan lega age, mui siyen ekko delete dong. Iben guri ananar pore image adjust guri loba. Adjust guranar pore olode ibe tumi copy guri loba. Te first-e ibe tumi lock guriba. Te ibe ene guri baneba. Te ibe edit guriba. Edit option-e degor uguredi. Te iyot je stroke white-tan 6% degor, tumi siyen ekka dangor guriba. Goranar pore etareyo tumi lock guriba. Se pore olode iyen goranar pore text-ot iyot mui text legong. Text. Text leganar pore tomar icche moto tumi iye guri pariba. Mui iyot anilung. Tar pore position mui iye guri. Iyot mui jang guri. Tumi size ano dangor guri pariba. Dok mone hoi tomar. Te sen guri gurai tumi iyot stroke di pariba. Stroke. Tar pore inner shadow, shadow di pariba. Shadow mui dongor. Te mui je iyot 10% degor blur radius. Mui sibe full zero gurim. Zero gurinei pore offset degor. Sibet 4 nole 5% tumi use guriba. Jemon mui gorongor. Goranar pore te mui ibe toledi lamim. Te siyen ekka dangor gorong. Te iyot je reflection degor toledi, se reflection-ot sibe, reflection sibe enable guriba. Degor? Enable goranar pore te aro mui iyot jempai legong. Le mo channel-o nang olode Chakma Somaj, Chakma Somaj. Toma icche moto guri tumi banei pariba, tumi mane hi ligiba so. Chakma Somaj mui likkong, liganar pore ibe toledi lamang, neju thom. Te etare olode mui fonts-o bodolem. Sorry, bile na. Font, font, font. Balukko option mane balokkani tumi writing diba iyot style. Font-o. Mui iyot use gorong, jiguno ekko tumi use guri pariba. Bidire gorongor. Toma icche moto tumiyo guri pariba. Te mui ta size-an ekkena aro dangor guri lom. Goranar pore te ekko mui adara stroke dim. Stroke enable gocchong. Enable guri onar pore mui aro tare shadow dim. Tumi di pariba. Sorry. Tare tumi tui. Zero-tun idu tole toledi baneyong. Toledi baneyong. Te ekko tare mui gurim olode mui tare ye gorong, off gorong, jahate jemon dekke dol lage para. Dada dada bujade. Ekkana lagegoi. Video banange. Video banange. Tar pore olode hi gorana? Se toledi tumi aro iyeno mane hi guriba, aro toledi hi diba tumi iyot, te mui iyen copy gollung. Copy goranar pore mui iyen aro iyen gurinei iyot adjust gurilung, tumiyo sik guriba. Tar por olode bile tumi iyot jempai photo na ekkan anibar so, te iye guri sibiba, sibi subai import guriba, importot sibi subai bile ei photo bo dibar sa. Ei photo bo dile, sorry. Video banate. Tarpore iyot adjust guri deba, te tarpore olode iyot je option deba front and back. Front ole mane mujungedi obo, te back jeni do. Oi gelo goi, te mui siyeno lock gurim. Jeni jeni legelo. Te je mui logo banele, mui je icon banele star dong, se star un olode tun diba. Iyot jeinei je mui fonts o bodolem. Fonts, iyot je ei fonts o mui description ot dong, tumi sittun easily download guri pariba. Te mui iyottun star ekko select gollung, select gurinei guri te tar size an ekka dangor gurim. Size an dangor guri gurai, tar pore aro tara edit gurim, edit gurim mane stroke lagei dim, stroke nebo. Te tar mui aro copy gurim. Copy gocchong, te tare indi bujei dim. Bujinar pore degor dol oye bana jeye ekdom. Mane iyot tumi mane juni aro nana dhoronor banebar mone hole ba no jano tumi hi guri banana, se iguno mui banei dim tomare. Te comment box-ot janiba tumi hi guri mane aro onno ye mane hi guri banebar so nana design-or. Mui tomare banei dim. Te mo channel-o juni tumi nuo oi thago de oi, doye guri subscribe guriba, ar subscribe goranar pore ekko bell icon dibo, sibe all-ot sibi thoba, jate aro mui nuo nuo video upload gorle tumi sei paro. Te video bo bej lamba suguro no gurinei ar ittur banenei toma sidu thum guri dongor, aro next video te tomar loi dega obo. Patturu turu juju.